Ya, mau kemana? Mau pakai dia? Ya, pokoknya bisa dorong ya pokoknya. Ya, pokoknya mesti kan ramai orang pokoknya. Dong ya pokoknya. Apa lagi saya sini? Tini takut pungkaham dari tini ni foundation de engkai sini bagra 2021 puila puri rogno sengkrak zik nei songsawai rimani tei salo bo approval rimani sal haimbagi sengjo to Triprani buri rogno bunga bodol hati TWF ngai kono foundation dena palai na bagai sengjoto no reading lekate palai botoko joto district joto kono blog palai layo te palai nai tabuk ang oro Telamura district ni Telamura blog palai tongo sini TWF buri rogno tei nge belai no khatungjak sini bubagran bisingti seng ojara no manma bagai seng ojara no sono rima bagai tei seng fan krak khai bubagrani logi hinnani sengjotono ready tei ek bosor kai thangmani obon bagibo belai na khatungjak seng tini obono tongthotokai naithotokai seng sini laibungawo tongthung obo haikene seng bosor palai thanai tei joto bubagrani logirina bagai sengjotono ready obono ang sini dofani brirokno sini dofani TWF ngi phainai rokno ang kobogo tei jora kuno dino seng agi jora maya kho TWF ngi mo first jora mani first foundation de palai mani actually abo thi or sim dana kubuni thayo bokla jago e kubni thayo alka joto district joto state no seng district block ko khalei tong aslimen ni sim ani sinimungkai ang TWF ni GS General Secretary Archana Debbarma Central Committee. Kuila no media na malaki hambai bari ko tan manle joran sampai kere bani bagai kai jengno je pagara sama puri motha TWF nei jona je thangnai bosoro 6 June ni 2021 ni salo jengno puri motha hene je songsawoi jengno approve ri mani bisingtai jeng tini sakjara sini 1 bosor ek bosor pungmani bisingtai jeng mulai kheno khatong thokjak tei khasrangjak jeng je bubagrani dagi mungbai jeng bubagrani warrior senggai jeng bini je dagu mungbai jeng sama khlainai hinai jeng phan laijak sini puri rokjotono tei salo angkai jeng tebe awareness khlainai jeng bisi thangai awareness khlainai jeng suru TWF simi awareness khlaiya jeng sini Tipramotha tongo YTF tongo sini puri motha tongo jeng jotto pal miliwonyo jeng awareness khlai thangnai tei buskamo sini bisi election bo phai tongo bisi election bo jeng bahai ka uncontest jide wai thangmanai omo bo sini kaisa sai tongmung tongnai আর নিনি খাইনাং খাই ও TWF কোনো অঙ্করক দতং members ang kanjo sini political TWF ni block president sini Telamura in mungkai ani sini mungkang pusaran ni Telamura o jagane
Sini Telambra political blog ni ngai ang kroksa presiden. Oke. Kita. Ya, Pak Parapet.